Ҫывхаракан уявсем умӗн район, ял-хула тӑрӑхӗсене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче халӑх Шупашкарти демонстрацие йышлӑ тухӗ. Ку тата ытти ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен планеркӑра пӑхса тухрӗҫ. Республикӑри социаллӑ экономика аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарнӑ май экономика министрӗ Владимир Аврелькин производство хӑвачӗ ӳснине палӑртрӗ. Хими промышленноҫӗнчи лару-тӑру ҫӗкленме пуҫланӑ. Анчах ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑл промышленноҫ пурпӗр йывӑрлӑхра-ха. Кӑҫалхи виҫӗ уйӑхра пӗчӗк тата вӑтам 180 000 ытла субъекта патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ. Ял хуҫалӑх продукцин индексӗ 98 процентран иртнӗ. Ҫӑмарта туса илесси 12% чакнӑ. Чӑваш Ен федерацин Атӑлҫи округӗнчи ытти регионпа танлаштарсан ӗҫ укҫипе чи сахал парӑмли шутланать. Чӑваш экономикинче кӑҫалхи кӑтартусемпе паллаштарнӑ май производствӑри экономика ӑмӑртӑвӗнче мала тухнисене чысларӗҫ. Социаллӑ ыйтусене пурнӑҫламалли фондсем, пӗрлешӳсем ятарласа панкрута тухнӑ тӗслӗхсем пирки Михаил Игнатьева час-часах халӑх тӗлпулура аса илтерет. Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева ака уйӑхӗнчен ӗҫ тата социаллӑ пенсисем пысӑкланнине палӑртрӗ. Халӗ вӑтам пенси 10 380 тенкӗпе танлашнӑ. Федерацирен социаллӑ хушма пулӑшу илекенсем 18 пине ҫынна яхӑн. Вӗсене 1182 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Амӑшӗ капиталӗпе усӑ куракансем пӗлтӗрхипе танлаштарсан 25% ытларах пулнине палӑртрӗҫ. Республикӑри строительство комплексӗнчи 2500 предприяти тӑрӑшать. 28 пине яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусем лайӑх, уйрӑмах эконом-класлӑ пурӑнмалли ҫурт-йӗре нумайрах кӗртме палӑртнӑ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне субботниксем ирттересси, тавралӑха тирпей кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Уйрӑмах ҫул айккинчи ҫӳп-ҫап хутаҫҫисем выртмалла марри пирки асӑрхаттарчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Масар ҫине кайма вӑхӑт ҫитиччен унта та тасатмалли пирки аса илтерчӗ. Ҫак шӑматкунхи уява 25 000 ҫын хутшӑнасшӑн пулни паллӑ. Республикӑри музейсем, театрсем, культура учрежденийӗсем яланхи пекех ӗҫлеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.